Bareng-bareng gua. Ya, bingung. Atas nama Kanorul. Pakai daging. Pakai daging.
roti. Atas nama kasih Pak. Kan daging. Apa? Enak? Atas nama Kak Desila. Atas nama Pak Balki. Habisin. Atas nama Kak Nasra. Kenyang? Enggak kenyang? Kurang? Aduh sih. Kurang? Nasinya kurang? Isian lagi? Hah? Foto? Mana sih nanti pakai tisu? Yang mana? Alah, Atas nama Kak Yantia. tarik teuing. Emang udah unggar? Emang udah unggar? Oh, ini mah ini. Kumur itu. Oh. Di sana. Aku kumur dulu. Makan dulu. Sok. Baru tadi. Barusan dari tadi.